Aṭas inelmaden neɣ les étudiants n tesdawit n Mulud At Mɛemmer neɣ Mulud Mɛemmri i d-yekkan ass n letnin i tnaṣfa n wass i yiwet tikli di temdint n Tizi Wezzu. Tikli-agi i d-yebdan zdat tewwurt tesdawit n Ḥesnawa, tɛedda di tlemmast n temdint ɣef teɣzi n ssaɛa d nnefṣ. I tlemmast n temdint, akken t-id-nwala, timsulta ur d-ibanen ara s waṭas, twelleh tikli n tkeryas ar iberdan i d-iqerben akken tikli n inelmaden ad tɛeddi di talwit. Di tikli-nsen, aṭas n tneqqiḍin iwumi ɣɣaren inelmaden, gar-asen aḥbas n tjeɛɛal, tamaziɣt d tutlayt tunṣibt, tilelli d wayen nniḍen. I taggara n tmesbanit-agi-ni iɛeddan di talwit, mlalen-d merra inelmaden i d-yekkan zdat n uxxam aqdim n tɣiwant n Tizi Wezzu, anda d-ɣran yiwet la déclaration, anda gar tneqqiḍin i d-wwin, ssuturen laman di tesdawit, neɣ la sécurité, d lḥerma n tlisa-ines, neɣ les franchises universitaires. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.